Ang Santos nga Ebanghelyo para ng adlaw Agosto 7, tuig 2025. Huwebes, han ikanapulo kagwalo nga semana han katuigan. Kinuha nida akan San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 13, tubtub ngadto han 23. Niyan kinadto Jesus hakatunaan hirani han bungto han Cesarea Filipo. Gandidto ginpakianan niya an iya mga tinunan. Sumalaan siring an mga tao. Hinuman kuno an anak han tao. Nagbaton hira, may nasiring nga hiya amo Juan nga parabunyag. Nasiring naman an iba nga hiya amo Elias. Ngan nasiring naman liwat an iba nga hiya amo Jeremias, uusa han mga manaragna. Nagpakian na Jesus sa ira, anha iyo, hinuman ako. Binaton ni Simon Pedro, ikaw, amo an Mesiyas, an anak han Diyos nga buhi. Ginsiring hiya ni Jesus, palaran ka, Simon, anak ni Juan. Kay waray umabot ha imo ini nga kamatuuran, tikang hinbisan hinu nga tao. Kundi, iginhatag ini ha imo han akon amay halangit. Sanglit na siring ako ha imo. Ikaw, hi Pedro, nga nalabaw hini nga bato, titindugon ko an akon simbahan. Ngan diri makakadaog hini, an gahum an kasisidman. Ihatag ko ha imo an mga yawi han ginhadian han langit. An imo diri hubaran dinihatuna, diri man liwatu hubaran didto ha langit. Ngan an imo hubaran dinihatuna, uhubaran man liwat didto ha langit. Niyan gintugon ni Jesus an iya mga tinunan, nga diri magsumat bisan kan kanay, nga hiya amo an Mesiyas. Tikang hadtugin siring ni Jesus an iya mga tinunan. Kinahanglan kumadto ako ha Jerusalem, ngan mag-antos hindamo nga mga kakurian, tikang hagamot han mga katigurangan, mga puno han kapadian, ngan mga magturuddo han balaod. Papadayon ako, kundi mababanhaw liwat ako hay katulo kaadlaw. Ilinain anay hiya ni Pedro han iba, ngan sidngon, diri unta itugot han Dios nga mahinabuin ni haimo. Liningi Jesus nga sidngon ni Pedro, iwas dida, Satanas, nakakaulang ka haakon. Kaya nimo huna-huna la hintaw, diri kanan Dios. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.
haliputay nga pagmalandong han santos nga ebanghelyo. Yan ang adlaw. May ada tutulo nga may nungdanon nga kamatuuran anigin papahamtang han ebanghelyo nga aton ginbasay ng adlaw. Siyahan amon kamatuuran nga Jesus amo an Mesiyas nga anak han buhi nga Dios. Sobrang kamahinungdanon ini labi na god hadton mga tao nga diri na kilala iya ug diri na tuod hini nga kamatuuran. Ikaduha, amon kamatuuran nga gintindog ni Jesus an iya singbahan dida hini nga mga partikular gingaranan nga mga apostoles. Diri kay kun diin la ug san ula. Iginhatag haira an Yahweh han ginhadian. Pulong ni Jesus sa ira kun ano an iyo hubaran dinhi hatuna. Hubaran man ta didto langit. Kun ano an iyo higutan dinhi hatuna. Ihigutan man ta didto langit. Wala hiyahatag hairahin libro o instruction manual o Biblia. Kaya wala pa man ngani hadto Biblia o wala man ngani kita ay Jesus hin Biblia. Ani ginatag haira gahom otoridad. Ikatulungan kamatuuran amo ini gaan paagihin pagtaluwas diri subay han karuyag o hingyap han tao, kundi subay han kabuluton han Dios. Waray lain, kundiri an paagi han mahimayaon nga cross. Nga Jesus magsasakit, ngan mamamatay di da cross, kundi magiging madinaugon kay haikatulo ka adlaw. Mababanhawiya didaha mga minatay. Ug adtun ada kamatayon, matatagan hinhigayon, hinkabanhaw, sugad haiya.